Bankonan ta haña akseso. Dus dos banko a bai di akuerdo des tempu, pasobra mi a aserká asosiashon di bankonan, mi no a tende nada mas. E dos bankonan ku tin el ta Aruba Bank i CNB ku si tabata interesá i nan a invertí tambe den dje. I nos akuerdo ta ku ora un kliente yega banko, e kliente mester duna outorisashon pa e ori banko por hit nos sistema i ori banko ta paga nos e hit, pero sin ku e kliente mester molestiá di bin kinanan buska mi di paret. Nos a wak komo un adelanto den servisio i tambe den ménos gasto pa pa gobièrnu den print papel etcetera etcetera, siendo ku e ori e kliente ta haña servisio di bia. Ku e penshunnan, ku e penshunfondsnan nos a bai un otro akuerdo, e penshunfondsnan tambe ta ta pidi toestemming di nan kliente, anto e ori nan kada seis luna ta manda nos e nan bestand di nan klientenan pa nos wak si nan ta bibu òf no, pasobra ta trata di hendenan grandi ku bo no kier bai molestiá nan bin te senso pa buska un papel di atestatie de vita pa nan penshon. I wak e ta eigenlijk esaki no ta dje tempu ki mas nos a hasiel pasobra nos ta kere den duna servisio i no molostiá hende di edat ku ya ta ku penshun kaba pa bin kinan, pero mester yega un un tempu kaminda ku esaki ta sosodé outomátikamente. Nos ta yam'el e data sharing. Antobra kada hende ta konektá na otro pa haña e dato ku e mester e ora ei solamente. Es desir, ku bijvoorbeeld nos tin un sistema asina in place kaba ku ta entre Censo ku DRH. Si un hende mester fayesé, manera nos pone den sistema ku fayesé i e ta ban pone e ta ámtenar, nan ta haña un melding e persona fayesé pa stòp su salaris. I asina e data connection ei mester bira algu normal den transcurso di tempu. E ta algu normal, bijvoorbeeld na Hulanda un parti kaba, na Estonia ta completamente normal. Dus esei ta unda nos tin ku bai pasobra un database opgeschoond pa kada dienst ku ta rekerí ku e mester pa su pa su pa su funshonamentu ke men bo ta skapa plaka pa pais Aruba. Nos lo tin nos nos lo tin ku terzijner tijd pensel i wak si ta posibel i tur kos ta si e ta den den bienestar di e kliente. Promé bo tin wak e bienestar di e kliente bo tin ku wak privacy di hende i si e ta duna outorisashon pa hasi.